Waktunya udah mau habis. Jam 12 habis ya. Woi, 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 wan toki nang gelanya tuh. Lamen, lamen.